Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Pamene dzuwa likupita kolowa mtsiku la lero, pamene tikupitirirabe kusala kudya ndi kupemphera, ine mtumiki kupempherera abale ndi alongo amene akuyenda mziphinjo zolekanalekana zokhuza matemberero. Tikuyandikira ku maola a sabata amene tiyenera kupumulanso kufikira titalandira sabata lathu ndi maola athu mwaulemu ndi ulemerero olemekeza dzina la Yehova. Ndikuyikeni mdzanja la Mulungu pamene tikupumulira madzulo ano popereka ulemu ku tsiku la sabatali, kuti mapemphero opitirira kupempherera anthu tidzapitiriza kuchoka tsiku la Sande limene tiliyambe tikangolowesa dzuwa la sabata mmawali. Pamene tikumasula kutuluka m'maola a sabata, tidzakhala kuti nthawi yomweyo ndikulowanso m'maola akupemphera ndi kusala, kusalira iwo amene ali mziphinjo zolekanalekana. Pamene ndinali pa malo ano apadera, ndimapitirira kulandirabe mavumbulutso okhuza matemberero amene tapeza kuti ambiri ndi otembereredwa, koma kusadziwa kwawo kumapanga ngati sanatembereredwe. Kusazindikira kwawo kumayendetsabe pa mdima nkumaona ngati zangovuta chabe. Mavumbulutso akusazindikira matemberero akuoneka atenga mbali yayikulu kwambiri pakati pa anthu ochuluka amene tikupembeza nawo m'magawowa. Kotero pamene tikubwereranso Sande, tidzakhala tikufotokozera kuyenda kwa matemberero koma mwini wake usakudziwa, kumayamwitsa ana otembereredwa, anawo kumayamwa mkaka wa munthu wotembereredwa, kumadya za munthu wotembereredwa, kumasamalika ndi zinthu za munthu wotembereredwa, iweyo nkuzakhuzika kutsogolo kwa nthawi kudzera mu process imene unayenda ya matemberero ija. Ambiri nkumavutika, koma kumavutika mukusadziwa kwawo. Ambiri nkumagona ndi njoka ya malingaliro, upandu wa maganizo, koma mkatikati mwa kusazindikira kwa matemberero awo. Pamene tinali kupitirira kupemphera, Mulungu anali kutinong'oneza pano pa phiri lakupembeza Ambuye, kupempherera iwo amene ali m'matemberero, za mbali ina ya matemberero kumene kudachoka matemberero. Anthu ena analowa matembererowa through maloto amene analota, ndipo kutacha mmawa sanapemphere kuti, "Ambuye, nimasuleni ku mapangano amenewa." Anatembereredwa koma kudzera m'maloto. Zizindikiro zakutembereredwa kwawo zinali maloto awo amene anali kulota anthu amenewa. Zizindikiro zakulephera kwawo zinali maloto amene anthu amenewa amalota. Kudzera maloto awo anakhala akapolo. Kuchokera tsiku limene adalota maloto amenewo, zinthu sizinakhale bwino. Kuchokera mmaloto, ena analuza okondedwa awo atalota maloto amphamvu za temberero za imfa, m'bale wawo anafadi. Atalota maloto amphamvu za temberero zakutha kwa banja, banja lawo la m'bale wawo linathadi. Atalota maloto atemberero lakutha kwa ntchito, ntchito yawo ya mwana wawo inathadi. Maloto analankhula kwakukulu pa moyo wawo kudzera m'madzi odzaza ndi temberero kunsi kwa lilime, koma lamkulota. Kodi munalotapo Nkumazunzika ndi mavuto amene munalota tsiku lina, ndi mphamvu ya temberero kudzera ku ziwanda zolotetsa wanthu. Munalota mukuyamwitsa, simbereka mpaka lero. Munalota muli m'magawo olekanalekana azochitika za moyo wanu, koma zotsatira zache lero zikukubweretserani mavuto amene simwadziwa kuti mudachoka kuti. Kuli ziwanda zongoyendayenda zija, zimatchedwa zopanda kopita. Zimapita zikagwira ukapolo anthu ali mtulo, nkumapumira mpweya wachabe, mpaka na anthu kusowa mtendere, osapezanso ufulu wa mtundu uliwonse, osapezanso mtendere wa mtundu uliwonse. Lero ndakapolo, koma ukapolo wawo udayambira kumaloto. Sipano mwamuna anapita, koma mudachita kulota. Bwenzi lija lidaleka kubwera pa khomo kuti lipitirize process za ukwati, za banja, koma kudachitika kuyambira kumaloto. Tsiku limene munalota lija mpaka pano mumasambabe, nzukanika kuyima, mtima umathamangabe. Nanga amatemberero amene tinaona mkati mwa mavumbulutso apemphero, iwo amene akudwala koma maloto anayamba, iwo anadwaladi mpaka lero, nthenda imeneyo zikukanika kuchoka. Sanderi pamene tikukumana, tichita mozama mpemphero, kupempherera nkhani imeneyi, kuti amene munakodwa msampha kudzera m'maloto, ndipo zimene munalotazo lero zikukubweretserani mavuto, ndi gawo la nthambi nambala 6 ya maloto ochokera ku ziwanda, ya matemberero ochokera ku ziwanda, gawo 6. Ndikunena kuti gawo 6 lachisanu ndi chimodzi la matemberero ochokera ku maloto obwera ndi ziwanda, amene akuzunzika nawo lero. Anthu lero ali mbu, analota tsiku limenelo akuthamangitsidwa, akukanika kuti awuluke, ena akuwuluka kumene, ena akugwa, ena akukanika kuyenda pa mtunda wabwino. Tunena pano wena adalota atakwera pamwamba kuti akaone zabwino, koma anaphofomoka kuchokera mmwambamo kudzagwa pansi. Lero amayenda mukupita ngati ziyenda, koma zinthu zichanso osatheka. Zidachokera ku maloto. Ziwanda zimenezo zili ndi department imene zimakatemberera wanthu, koma kuwaonetsa kanema wakutembereredwako. Mudaona kanema wanji? Nanga lero moyo wanu uli pati? Tili ndi ntchito yayikulu, mpingo wa Mulungu, yakuti tipemphererebe wanthu, ndipo ndidzayima pano monga mwa lonjezo kwa Mulungu mpaka titamaliza mayinawa. Tikusuntha ndithu, chiwerengero tsopano chikupita chikatsikiratsikira, tikutsalira ndi mayina pafupi 241. Ngati atapanda kuonjezeka wena, tidzayambira pa 241, koma akaonjezeka ena, akhala Ambuye. Mulungu akumva mapempho, akumva matemberero amene mukuvutika nawo, akumva madandaulo anu. Ndipo tsopano maumboni tayamba kulandira akumasulidwa kwa anthu olekanalekana. Achimwene pakauma ayipeza dzulo ntchito ya udiraivala, koma atakhala pa ulova zaka 6 osatengedwa kuyamba ntchito. Nkhani zabwino, mamuna akuti amene analeka kalekale osabwera kunsalu kumeneko, mchemwali wathu akuti anasiya kalekale zaka 2 basi, osamayankha zinthu zogwirika. Pamtundatunda anatulukira dzanali kuzadzutsira kufa kwa chibwenzi, chayambanso mpaka chabwera ndi mphamvu kufuna kwawo akumane. Wiki yomweyi kuchitika chinkhoso cha nyumba. Sinangadzimatero, Mulungu adziyankha mapemphero. Tili ndi Mulungu woyankha. Ambiri tiyankhidwa, pafupi tonse tiyankhidwa. Akakonda Mulungu kutero, sasiya ngakhale mmodzi. Koma ife, ngakhale zengerezo lingaoneke ngati mapemphero athu akuchedwa, koma ife tidzapitilira kupempherabe, chifukwa anatilamulira kuti pempherani kosalekeza, ndipo tidzapemphera kosalekeza mpaka titapeza mayankho. Chimwemwe chimadza mmamawa, koma kulira kumabwera usiku ndi kukukuta misozi. Ndikudziwa kuti kukucha tsopano, chimwemwe chathu chili kufupi, chimwemwe chathu chayandikira, chimene Mulungu adzatiyankhe mapemphero. Ndikuyamikeni m'bale kuti mchipatala mwatuluka ndipo tsopano mukupita ku nyumba. Tiyamike. Zikomo. Chakumulanje kuseliko, kujamati kumigowi, kuseli kwakeku kuchilinga, mtero kulankhula kwake achemwali kuchilinga. Mukuti mimba ya 15 months ija munanena kuti mwaganiza kuti ndi temberero, kwabadwa mwana wa mamuna kumeneko. Ulemerero wa Mulungu ukalemekezeke, ulemerero wa Mulungu ukapitirire kulandira ulemu wosatha, okhazikika ndi okhalitsa kwa Mulungu wotimasula. 15 months koma nkubereka mwana lero. Mulungu ndi womasula. Maumboni otere atilimbikitse pamene tikumva kumasulidwa kwa anthu olekanalekana. Achemwali, zikomo. Chakumitunduko, pamene mukufotokoza kuti amuna zaka 9 anawagamula ku ndende 25 years, koma serve 9 ndipo abwerako. Mulemekezeke Mulungu wakumwambamwamba, amene mphamvu za ulemerero ndi ukulu wa mphamvu zanu uli chikhalire. Mukalandire ulemu ndi kulemekezeka, chifukwa kulibe Mulungu wina amene timtama, timatama inu nokha. Tilibe Mulungu wina amene timtama, timatama inu nokha. Mulipo, mudzakhalapo mpaka nthawi zamuyaya, pamene mudzapitirire kuyankha ndi kubweretsa mayankho kwa abale ndi alongo ochuluka. Ulemu ndi ulemerero zipite ku dzina lanu. Pakadapanda inu Yehova Mulungu wakumwambamwamba kuchita zimene zikukomereni, tikadakhala ndani mdziko la moyo? Tikadakhala ndani mdziko lino? Zikomo chifukwa mwakhala thandizo lathu. Ukapolo umadza, mavuto amabwera, koma Mulungu amathana nawo onsewo. Ndipo ma request anu, zopempha zanu zimene zikudziwika ndi ine kudzera ku inbox komanso kumalo olekanalekana, abale amene muli kutitumizira, ife tikuyamikeni ndi kukuthokozani, ndikuti Mulungu mukapitirire kulemekezeka, kuti mayina onse amene akubwera limodzilimodzi, Mulungu mukwadziwa onsewo ndipo mukwayika pa ndandanda onsewo. Landirani ulemu omwewo, Ambuye. Mdzina la Yesu tikupempha ndi kuyamika. Pamene tikulowa msabata, kwa inu amene mwatitumizira mauthenga anu ndipo simupemphera nawo mu mpingo wosunga sabata, ngati nkotheka mulibe kopita, funanifunani pamene pali mpingo umene umapembedza tsiku la sabatali ndipo mukapembeze nawo. Inu olandirika ku mipingo yonse imene ikupembedza tsiku la sabata, kasunge nawo ni sabata kumeneko. Mwa njira yomweyo Mulungu adzakupasani pokumana ndi anzanu, pakuti ena a inu muli m'mavuto chifukwa simukumananso ndi anzanu. Magulu amene mumacheza nawo ndi amene sakukutengerani ku ulemerero wabwino. Mavuto ngati omwewa, mukadakhala kuti muli pa mpingo, chisamaliro chapaderadera mukadachiona, mukadachilandira, ndipo mukanalandira mdalitso waukulu wotere. Choncho Mulungu akudalitseni ndi kukupatsani ulemu ndi ulemerero wosatha, chifukwa inu ndinu Mulungu wa ulemerero, inu Mulungu wabwino wa mphatso zosatha, amene mudzadalitsa iwo amene adzazipangira chisankho chosonkhananso ndi anzawo. Ndithu osangokhalayi, pezani malo, pezani mpingo pamodzi ndi abale anu, muzisonkhana nawo. Pamene mukuwauza anzanu zovuta zanuzi, mudzalandiranso mdalitso momwemo. Mbuye akudalitseni. Tiyeni tikonzekere kukusunga sabatali. Kwa abale nonse, inenso ndaterepa lero, ndikupita kokamwa madzi 3 koloko ino, kukonzekera kuti ola linali ndigwirapo ndi apa, ndiwongole kachovala kamawa, ndikaphikitse kaphala kotenga mawa popita kukachisi. Mulungu akusamalireni. Tidzakumananso tsiku la Sande pamene lidzakhale loyamba la sabata malinga ndi chiwerengero cha kalindala yathu ya Chiyuda. Mulungu adzutse zakufa zanu, Mulungu ayimiritse zogona zanu, kuphulike misinje ya madalitso yakuyankha mapemphero ndi madandaulo anu, monga Baibulo linena kuti zopempha zanu zidziwike pamaso pa Mulungu. Zadziwika ndithu, ndipo Mulungu abweza zoterezi kwa olungama ache mpaka tsiku la maomboledwe, pamene tikukumananso madzulo a tsiku la Sande kubwerera m'magawo akusala kudyaku. Ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali ndikuti shalom.